Salvete. Auscultatis Latinitium et litteras Latinas. Ubi recitabo scripta omnis aevi. Verba scripta apud latinitium.com reperietis. De Romulo, primo Roma norum rege. Romulus asylum convenis patefecit et magno exercitu facto cum videret coniugia de esse per legatos a finiti miski vitatibus petivit quibus negatis ludos consualia simulavit ad quos cum utrius sexus multitudo venisset dato sui signo virgines raptae sunt ex quibus cum una pulcherrima cum magna omnium admiratione duceretur. Talassio eam duci responsum est. Quae nuptiae quia feliciter cesserant, institutum est ut in omnibus nuptiis, talassii nomen iteretur. Cum feminas finit imorum Romani vira puissent, primi caini nenses contra eos bellum sumpserunt adversus quos Romulus processit, et ex arcitum eorum ac ducem acronem singulari singularii proilio devicit. Spolia opima jovii feretrio in Capitolio consecravit. Sabini ob raptas, bellum adversus Romanos sumpserunt. Et cum Romae appropinquarent tarpeiam virginem nacti, quae aquae causa sacrorum hauriendae descenderat ei titus statius optionem muneris dedit si exarchitum suum in arcem perduxisset illa petiuit quod illi in sinistris manibus gerebant videlicet anulos et armillas quibus dolose repromissis sabinos in arcem perduxit ubi Tatius scutis eam obrui praecepit, nam et ea in laevis abuerant. Romulus adversus Tatium, qui montem Tarpeium tenebat, processit et in eo loco, ubi nunc forum Romanum est, pugnam conservit. Ibi hostus Hostilius fortissime dimicans cecidit coius in teritu consternati Romani fugere coiperunt. Tunc Romulus jovi statori aidem vovit, et exarcitus seu forte seu divinitus restitit. Tunc raptai in medium proces serunt, et hinc patres in de coniuges de precatae pacem conciliarunt. Romulus foidus percussit, et sabino in urbem recepit. Populum a curibus oppido sabinorum, qui vocavit. Centum senatores a pietate patres appellavit. Tres equitum centurias instituit, quas suo nomine Ramnes, a Tito Tatio Tatienses, a Lucumone Luceres appellavit plebem intriginta curias distribuit, e asque raptarum nominibus appellavit. Cum ad caprae paludem exercitum lustraret, nusquam comparuit. Unde, inter patres et populum seditione orta, Iulius vir nobilis in contionem processit, et iure jurando firmavit Romulum a se in colle quirinali visum augustio reforma cum ad deos abiret et undemque praecipere ut sedit ionibus abstinerent virtutem colerent futurum ut omnium gentium domini existerent huius auctoritati creditum est aedes in colle quirinali romulo constituta ipse pro deo cultus et quirinus est appellatus si hi loci regitati placent mementote eos cum amicis comunicare. Volo etiam gratias agere maximas sodalibus qui nos adjuant apud patreon.com. Gratias vobis agimus. Tantumst. Valete.